Komisaun G Parlamentu Nasionál husu governu tau atensaun ba menu ai-han ne'ebé sei fornese ba konvidadu sira iha jogu CPLP. Iha ámbitu ba preparasaun ba Jogu Komunidade País Língua Portugeza ka CPLP ne'ebé sei realiza iha fulan Jullu tinan ne'e, iha ne'ebé Timor-Leste mak sai uma-na'in ba eventu internasionál ne'e. Tanba ne'e, tuir fiskalizasaun Parlamentu Nasionál nian liuhusi Komisaun G ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania, kuaze preparasaun hotu la'o di'ak. Maske nune'e, deputadu ne'e husu governu atu tau atensaun mós ba menu ai-han sira ne'ebé sei oferese ba konvidadus internasionál sira ne'ebé mai husi nasaun no kultura ne'ebé diferente. I, em geral, kondisaun hotu-hotu la'o di'ak ona. I tanba iha buat tolu de'it. Ida kona-ba seguransa ninian, ida kona-ba preparasaun ba hotéis, ba iha be para preparasaun ne'e, sira prepara hotel kuaze 13 ne'ebé identifika ona. I depois mós iha kona-ba seguransa mós koordena ho Polísia Nasionál Timor-Leste, fó apoiu másimu mós Forsa Defeza Timor-Leste. I depois kona-ba kampu sira-ne'e, kampu jogu sira-ne'e, ne'e mós kuaze hela de'it, estádiu mós seidauk 100%, maibé sira garante katak to'o fulan Maiu ne'e, kampu futeból ne'e sei finaliza 100%. Tanba abertura ho enserramentu ba jogu CPLP sei hala'o iha Estádiu Munisipál Dili. Depois iha GMT mós hanesan, ne'e mós iha faze finalizasaun, ne'e mós iha 95% ona, i depois kampu ténis, i depois kampu vólei praia ninian, ne'e mós kuaze hotu ona preparasaun. Ne'ebé situasaun jerál ne'e kuaze la'o hotu ona, di'ak hotu ona, i ita hein de'it katak iha tempu badak ne'e bele relata ba komisaun katak buat hotu preparadu o sufisiente. Agora kona-ba hahán sira ne'ebé la hatene, tanba jogu CPLP ne'e sira sa, husi Áfrika mós iha, husi Amérika Latina mós iha, husi Europa mós iha, ne'ebé la hatene loos kona hahán ne'e maka sira sei prepara oinsá, depois ita haree took, sei komisaun sei husu fila fali para haree situasaun ne'e. Tanba ida-ne'e jogus internasionais, jogus ne'ebé ke lidera husi Timor, maibé ita tenke hatene katak hahán sira tenke tuir duni menu ne'ebé ke rekomendasaun mai husi be nasaun sira hotu. Tanba Áfrika nia hahán la hanesan Europa nian, Europa ho Amérika Latina nian kuaze la hanesan. Tanba ida-ne'e ita mós sei haree hela oinsá ita husu informasaun ba iha ministériu para fó informasaun kona-ba menu ne'ebé sei prepara ba iha delegasaun ne'ebé sei mai tuir jogu CPLP nian. Jogu CPLP ba 12 sei hala'o iha loron 17 to'o loron 27 fulan Jullu tinan ne'e, ne'ebé sei partisipa husi atletas 706, ne'ebé sei kompete iha desportu sira hanesan atletizmu, basketeból, futeból, taekwondo, karaté, ténis kampu no voleiból praia. No iha eventu ne'e governu prevee orsamentu millaun 3 resin, montante ne'e sei aloka ba área oioin, inklui hadi'a infraestrutura desportiva, lojístika no nesesidade operasionál sira seluk. Adriano Verdial, David Gonçalves, GMN.